Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ишахәҭоу еиԥш, атуристцәа рыдкыларазы Аҳәынҭқарра Ахада еиуеиԥшым аусбарҭақәа аԥхынтәи акурорттә сезон иахьынӡазыхиоу иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Зҟазарала хҳәынҭқаррак еидызкылаз Аҟәа иаатит еицырдыруа асахьаҭыхҩы Варвара Бубнова лусумҭақәа рцәыргақәҵа. Гарҭа змам агәам, Алашарбага аҳаблаҿы инхо гәыԥҩык ауааԥсыра ацхыраара иаҳәоит. Рауль Ҳаџьымба Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аусзуҩцәа дыдирдырит уи анапхгаҩ ҿыц Беслан Барцыц, уаанӡа Гагра араион ахадас иҟаз. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Беслан Барцыци иареи аус шеицырухьоу, инапынҵақәа зегьы ҭакԥхықәрала дышрызнеиуа. Работать над собой. Я хочу представить вам нового руководителя аппарата президента. Я не сомневаюсь, что многие его знают. Мы были коллегами в депутатском корпусе, я знаю его возможности как человека-юриста, как человека, умеющего работать над собой, и просил бы выстроить самые рабочие, в первую очередь, отношения. Благодарю за оказанное доверие. Очень рассчитываю на коллектив слаженный, который уже долгие годы работает. Буду полагаться на опыт тех людей, которые будут стоять рядом со мной, и уверен в том, что динамика в работе администрации будет дана, та, которую вы ожидаете от неё. Всё, что в моих силах, вместе с коллегами будем делать во благо нашей Родины. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥыза-министр Артур Амқәаби аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәеи алархәны имҩаԥигаз аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит ареспублика аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рыдкылара иахьынӡазыхиоу азҵаара. Атәыла ахада аԥыза-министри аминистрцәеи рнапы ианиҵеит иаарласны иӡбам азҵаарақәа рҭыԥ иқәырҵарц. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны абиуџьет ахарҭәаараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит аԥсшьарҭақәеи аҭоурых-культуратә ҭынхақәеи, избанзар, дара ирҭаауеит аԥхын Аԥсныҟа имҩахыҵуа зегьы. Убри азоуп атәыла ахада асасцәа рыдкылара ҳахьынӡазыхиоу аилкааразы аилацәажәара зымҩаԥигаз. Аџьабаа еиҳа ибатәуп. Избан акәзар, ҵыԥх иҟаз аԥсшьацәа раҵкыс сынтәа еиҳахоит. Атәыла ахада инарҭбаан дрылацәажәеит аԥсшьаҩцәа ишахәҭоу аамҭа рхыргарц азы иҟаҵатәу аусқәа. Иазгәаҭатәуп иахьанӡа иҟаҵоугьы шмаҷым, аха зырҽеира аҭаху азҵаарақәагьы ыҟоуп. Ари аус анагӡара иалахәхароуп шамахамзар аминистррақәа зегьы. Аԥхын ҷыдала иалыршатәуп ԥсшьара иаауа ршәарҭадара азҵаара аӡбара, амедицинатә цхыраара рзыҟаҵара, нхарҭалеи фатәылеи жәтәылеи, фымца лашаралеи реиқәыршәара. Аԥсшьара аамҭа аиҿкаара зҭакԥхықәроу аминистрцәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи атәыла ахада еилдыркааит аусқәа рцашьа. Араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәа ирҳәеит аԥхын аԥсшьара аамҭазы аԥсшьаҩцәа рыдкылара иахьынӡазыхиоу, иӡбатәу апроблемақәа ртәы. Аҳәынҭқарра ахада аԥыза-министри аминистрцәеи рнапы ианиҵеит иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа иаарласны рҭыԥ иқәырҵарц. Иазгәеиҭеит, ас еиԥш аилацәажәарақәа лассы-лассы ишымҩаԥгахало, Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ишахәҭоу рымаҵ аура аиҿкааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа ареспублика иахьынӡазыхиоу азы имҩаԥигаз аилацәажәараҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит апрограмма «Амш еикәшара» иацу аҟны уаха. Ҩышықәса раԥхьа Оҭаԥ ақыҭан иаартын аҳаԥ ҿыц «Оҭаԥ ахы» ҳәа изышьҭоу. Ари атуристтә ҟазшьа змоу ацәаҳәа ҿыц аԥшьызгаз Валери Адлеиба 1000 метра рҿынӡа аура змоу аҳаԥы фымца лашарала еиқәиршәеит. Аҳаԥы аӡы злаҭоу ала иахьаҭахыз ацҳақәа хиҵеит. Ари аус қәнагала аиҿкааразы имала имч злақәымхоз ала ацхырааразы иҟаиҵаз аҳәара аҵакы азгәаҭан аиҳабыра ахаҵгылеит, ирҭеит афинанстә цхыраара. Абарҭқәа зегьы ирыбзоураны иҳаҩсыз аԥхынразы аҳаԥы иаднакылеит 5000-ҩык рҿынӡа аԥсшьаҩцәа. Аҳаԥ ҿыц «Оҭаԥ ахы» аԥсшьаратә сезон иахьынӡазыхиоу гәеиҭон Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Оҭаԥынтә анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥысит агәабзиарахьчара аминистрреи ЮНИСЕФ ахаҭарнакцәеи аҳақьымцәа рзы еиҿыркааз аконференциа. Уи атема хада ауаҩы аиод изымхара апроблема ӡбашьас иамоу. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы ауааԥсыра аиод разымхара азҵаара ҵарны иқәгылоуп. Ари апроблема ыҟоуп ҳара ҳтәылаҿгьы. Аԥсны ахәыҷтәы ҳақьым хада Ада Быхәба лажәақәа рыла, уи иаанарԥшит ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз аҭҵаарақәа. Убри аҟнытә иӡбан ахәыҷтәы ҳақьымцәеи агинекологцәеи злахәыз аконференциа амҩаԥгара. Уи ихы алаирхәеит Аԥсныҟа ааԥхьара змаз апрофессор, Аҩадатәи Европеи Азиеи ртәылақәа ЮНИСЕФ аусура аҳәаақәҵаҩ Григори Герасимов. Иара еизаз идирбеит ажәытә аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа аиод амамзаара иахылҿиаауа ачымазарақәа зыхьуа ауаа рсахьақәа. Апрофессор акыр шықәса ҵуеит ари апроблема аҭҵаара инапы алакуижьҭеи, иҳәеит аиод азымхара ауаҩы игәабзиара ишаԥырхагоу, раԥхьатәи цәырҵраны ишыԥхьаӡо ачыҟә, уи ачымазара змоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ишызҳауа. Ауаҩы ицәеижьи аиод азымхареи ицәырнаго ачымазарақәа рацәоуп. Ахәышәтәра анаҩсгьы уи апроблема аӡбаразы иҟаҵатәу ҳәа ииԥхьаӡоз рзеиҭеиҳәеит Григори Герасимов. Раԥхьа иргылан ауааԥсыра рхы иадырхәалароуп аиод злоу аџьыка. Уи адагьы аиод алоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аԥсыӡ-хкы лосось, аха уи есыҽны зыфатә иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷуп. Находясь, так сказать, в таких замечательных экологических условиях, у вас уровень потребления йода будет понижен, что на самом деле уже подтвердили самые предварительные исследования. Потому что только с питанием, только с продуктами можно. А насколько, так сказать, реалистично, чтобы мы могли наши рекомендации каждой семье, каждый день самое, всем обязательно стейк из лосося? Атәыла агәабзиарахьчара аминистри ЮНИСЕФ еиҿыркааз аҳақьымцәа рзы аконференциа адагьы анаҩс араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәеи ахшараиура иазыԥшу аҳәсеи алархәны имҩаԥыргоит аҭҵаарақәа. Уи алагьы Аԥсны ауааԥсыра рцәеижь аҟны аиод азымхара аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит. Аконференциа иалахәыз аҳақьымцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа маҷмызт, апрофессор урҭ зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ацәыргақәҵа зал хадаҿы имҩаԥысит еицырдыруа асахьаҭыхҩы, аҟазараҭҵааҩ, арҵаҩы Варвара Бубнова диижьҭеи 130 шықәса аҵра иазкыз акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистрреи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхратә галереиеи еиҿыркааз ацәыргақәҵа. Уи аҟны ахәаԥшцәа ирбарц азы ицәырган 50 усумҭа инарзынаԥшуа аҭаҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Варвара Дмитри-иԥҳа Бубнова милаҭла дшаԥсыуамызгьы, лхы Аԥсны иадылҳәалеит. Иахьа ицәыргаз Варвара Бубнова лусумҭақәа раӷьырак Аԥсны иаԥылҵаз ауп. Нхара ҳәа арахь данааи, ԥштәыла иҩычаз аҭыхымҭақәа рыԥҵара далагоит. Араҟа иуԥылоит Аҟәатәи аԥшаҳәа, аԥсуа ашҭа, аҵла аҵаҟа апортретқәа уҳәа аусумҭақәа жәпакы. Иара иаабоит 200 шықәса. Акы, наҟ иҟоу 100 шықәса иатәу, зықәра ҳанду илықәло, арахь иатәу аԥҳәызбаҿы. Абас еиԥш аусумҭа ҳзаԥылҵеит 62 шықәса азыҳәан. Ара ижәбоит аҩбатәи аусумҭа Ешыра иазкны. Ешыра ианакәзаалакгьы абри аромантика ацәа аҟәноуп. Аиашоуп, араҵәҟьа аҽуаҩ даабоит, ҵаҟа иаабоит аҽқәа, аха аҽы дзықәтәоу ахы раҳаны ашәарҭареи, мамзаргьы иааира иазыԥшушәа, убусшәа ҳанаҳәошәа иҟоуп. Ана ҳахәаԥшыр аабоит аевкалиптқәа ҳәа, уахьахәаԥшуа зынӡа евкалиптымзаргьы ҟалоит, аха лара ԥшшәыла убыс илбеит, абри бзиа илбон амра анӡаалоз ахәылбыҽха аԥшшәы еизадақәа реизааигәахара. Ацәыргақәҵа аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит акультура аминистр Эльвира Арсалиа. Лара дырзаԥхьеит аҳәынҭқарра ахада инапы зҵаҩыз аусԥҟа. Амилаҭтә галереиа аиҳәшьцәа Бубноваа рырҿиара аҟәша аиҳабы Аза Аргәын акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы лыхҵаразы. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа аусумҭақәа азҿлымҳара рызцәырнагеит. Аиашазы, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҟаҵаз аҭыхымҭақәа улаԥш хыркуан. Лара иаҳа Аԥсны бзиа илбон. Нас Иапониагь дадҳәалан, уи нас уа дыҟан акыр шықәсагьы, лсахьаҭыхымҭақәа уаантәи иҟалҵақәазгьы ҳдыруеит, аха еиҳарак ара лгәы иаахәо Аԥсны бзиа илбон лара, Аԥсны апеизажқәа ҭылхуан, апортретқәа, Аԥсны аԥсабара зегь даара дадҳәалан, аԥсуаагь, уи, ну, иудыруеит, лусумҭақәа урыхәаԥшны Аԥсны бзиа шылбоз, аԥсуаагь бзиа шылбоз. Иналукааша аурыс сахьаҭыхҩы лыԥсҭазаараҿы дызнысыз амҩа маҷым, аха уи иаанлыжьыз лырҿиаратә ҭынхақәа хә рымаӡамкәа иаанхоит иахьагьы. Араҟа ицәырго асахьаҭыхҩы ду лусумҭақәа еиҳарак ирыҵаркуеит Аҟәатәи, ма аԥсуа период, Аҟәатәи апериод ҳәа изышьҭоу. Избанзар, акырӡа зыԥсҭазаара нас иахысхьаз, зҟазара мҩа иахысхьаз асахьаҭыхҩы Аԥсныҟа данааи, ԥштәыла, ԥшшәыла асахьаҭыхра далагеит. Убри аҟнытә араҟа иҟоуп лара апеизажқәа, апортретқәа ргалереиа. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза Варвара Бубнова илызку ацәыргақәҵақәа рацәаны имҩаԥысуан араҟа асахьаҭыхымҭатә галереиаҿ иҟоу афонд иабзоураны, аха иахьатәи ацәыргақәҵа абриаҟара инарҭбааны, лара лусумҭақәа зегьы зҵазкуа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуазар ҟалап. Ацәыргақәҵа аартра иалахәыз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев Варвара Бубнова лусумҭақәа рцәыргақәҵа ахьымҩаԥгаз ихҭыс дуны иазиԥхьаӡеит. Варвара Дмитри-иԥҳа Бубнова лырҿиара иазку ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит хымш. Октиабр мзазы гәҭакыс ирымоуп макьана ицәыргамыз лырҿиамҭақәа Урыстәылаҟа рцәыргақәҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, аибашьҩы Қьаазым Ҟараман-иԥа Агәмаа Очамчыра араион анапхгара рыцхыраала еиҭашьақәыргылаз ибиуст аадыртит иара ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан апоет диижьҭеи 101 шықәса аҵра инадҳәалан. Ахәакәаԥра аиаҵәараҿ аԥша ахьҵәыуо уахынла ҳаҭгәынк гылоуп амацара икәабошәа лаӷырӡыла. Имаҷҩуп арҭ ацәаҳәақәа ҿырҳәала иззымдыруа, мамзаргьы измаҳац. Қьаазым Ҟараман-иԥа Агәмаа аԥсуа литератураҿы дцәырҵит 1930-тәи ашықәсқәа раан. Аԥсуа поезиа иалеигалеит ауаажәларратә мотивқәа. Иҩымҭақәа ирныԥшуан иара Асовет Еидгыла дшапатриот дуз. Апоезиа инаҷыданы Қьаазым Агәмаа акыр дазааԥсахьан ажурналистикагьы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы апоет деибашьуан акәылӡтәы техника архәҭа аилазаараҿы. Иара убасгьы апартизантә гәыԥқәа дрыланы Бриански Белоруссиеи. Қьаазым Агәмаа диижьҭеи 101 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз аалыртит Ӷәадатәи абжьаратә школ адиректор Альдона Ԥлиа. Ҳашкол аҿы имҩаԥаҳгоит ҳқыҭаҿы ииз, иааӡаз, ҳашкол зыхьӡ аху, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реиҟьо ҳәа иԥхьаӡоу, ажәлари аԥсадгьыли рлахьынҵа еснагь гәыҵхас измаз, апатриот иаша, аԥсадгьыл асолдаҭ Қьаазым Ҟараман-иԥа Агәмаа диижьҭеи 101 шықәса ахыҵра иазку аиԥылара. Иахьа ҳашкол аҿы раԥхьаӡа акәны иааҳартуеит Қьаазым Агәмаа ибаҟа. Ари Қьаазым Агәмаа ибаҟа аиҭашьақәыргылараҿы ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит Очамчыра араион ахадара, иара убыс дҳавагылан аџьабаа ду ибеит Қьаазым Агәмаа иашьеиԥа Беслан Агәмаа. Қьаазым Ҟараман-иԥа Агәмаа иԥсҭазаара далҵит акыр дышқәыԥшыз Аџьынџьтәылатә еибашьраан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны. 36 шықәса рыда нызымҵыз апоет аԥсуа сахьаркыратә литература иазынижьит хәы змаӡам аҩымҭақәа. Иара иаԥҵамҭақәа абжьаратә школқәа рырҵагатә шәҟәқәа ирынуп. Ӷәадатәи ашкол аҵаҩцәагьы Қьаазым Агәмаа ипоезиаҿы адырра ҳаракқәа аадырԥшит. Аԥхыӡ иалоуп ақыҭа, ицәуашьшьыроуп ахәлара, аҽаҩра беиа ибыҭо, икаԥсоит ааԥын ашлара. Ашәаԥыџьаԥ еизҳалап, алашьцара гәҭыхаӡа, уакәажәала иҿҳәалап, ахҭыс иҟаз ԥыхьаӡа. Ахәылԥаз аҿы иқәгылоз аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ирҳәон Қьаазым Агәмаа апоезиа инаҷыданы еснагь аԥсуаа ринтересқәа рыхьчара дшазықәԥоз. Аԥсуа школқәа рҟны ақырҭшәала аҵарахьы ианиарга, иара дыруаӡәкын уи иаартны иаҿагылаз аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа. Иахьа ҳазҭоу ақыҭа аҵеицәа дуқәа Қьаазым Агәмаа хәарада зегь раԥхьа инаргыланы, иаӡәымкәа-иҩыџьамкәа иалҵит. Уа абратәи Кәасҭа Герхелиа ҳҩыза, еиқәатәра змаз ауаҩԥсы, иашәақәагьы ԥызҵоз, егьи Гьаргь Амҷба, даараӡа абаҩхатәра змаз аԥсуа ҭоурых аҩы адуцәа, аусҳәаршьҭаҵаҩцәа иреиуаз ауаҩԥсы, абас, егьыс иара аибашьра зхақәизҵаз, Сталин ихаантәи, егьи ааигәатәи ақырҭцәа ҳазладыргылаз аан иҭахаз аҷкәынцәа иахьа абра ашәқәа шьҭаҳҵеит анышәынҭраҿы. 35 шықәса рыла ихәыҷрагьы ааҳухыр, аибашьра ԥшьба-хәба шықәса ааҳухыр, Абри аҟара арахьгьы дычмазаҩны иҭасуан, ҳара шәалацәажәеит, ахы илан, иҭасуан, ҳәарада, ари мариаӡам, даара хаҵа дук иакәымзар, иааџьоушьаратәы абриаҟара аҩымҭақәагьы аԥиҵеит, дызхьымӡазгьы рацәоуп. Абра Смел ироман, исгәалашәоит, ашкол аиҳабыра классқәа ҳанҭазгьы, ҳаишьыра абри иҵегь ыҟандаз, ишынҵәо аабандаз, жәытә ԥсыуара иатәын, закәытә фильмзи иалҵрыз ҳәа. Ажәакала, дызхьымӡаз рацәоуп, аха дызхьӡаз маҷӡам. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иқәгылараҿы иҳәеит ас еиԥш ахәылԥазқәа рымҩаԥгара аҵак ду шрымоу изызҳауа абиԥара реиҵааӡараҿы. Аԥсуа литература, аԥсуа поезиа гәадура, абра, нас, аибашьра иадҳәалан ахҭысқәа, абри маи 10 аиааира амш инадкыланы Қьаазым Агәмаа ибиографиа, нас ихигаз абри аибашьра аҭоурых, абарҭқәа зегьы ишәҟәыҩҩра налаҵаны, хымԥада, аибашьҩы, асолдаҭ, ҳаргьы ашкол ҳанҭаз абас шәа шәеиԥш иажәеинраалақәа бзианы иаҳҵон. Иахьагьы абра Ӷәада ашкол хәыҷқәа шәымчала, шәа шәымчала иҟашәҵаз даара ҳамҭа дууп. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿы ааигәа агәам карыжьуа иахьалагаз аҭыԥ азааигәара инхо ауаа рыбзазара акыр иаруадаҩуеит рыкәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа. Урҭ изықәшәаз еиҭарҳәарц Аԥсуа телехәаԥшрахьы иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны уахь инеит ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь нарҭбааны ҳкорреспондент Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҳәынаԥқәеи адаӷьқәеи амаҭқәеи реизарҭа ари аҭыԥ иаванхо ауаа убас ауп араҟа есааира зызҳара иаҿу агәамсам еизгарҭа ҿыц ишашьҭоу. Алашарбага аҳабла ауааԥсыра ражәақәа рыла ауадаҩрақәа рызцәырҵит ҩышықәса раԥхьа. Усҟаноуп араҟа агәам аизгара ианалага. Иара уажә иахьеиқәыжьу аҭыԥ зегьы ӡбаарроуп, икажьу агәами иаакәыршан иҟоу аҳәеиреи рхырҟьаны иубаӡом, аха агәам еизгарҭа иаҵасуа аӡымҩангагақәа ԥжәаны иҟоуп. Анхацәа ирҳәоит, рыҩныҟақәа иааиуа аӡы агәами ахәаҷамаҷи шрызнанаго. Ҳәара аҭахума, уи ахархәаразы акагьы ишаԥсам. Когда бульдозер пригнали, первый раз он разгонял, он прорвал водопровод. Вот бассейн до сих пор. Вода оттуда течёт, течёт, течёт. Понимаете? И ноль внимания. Ари аҭыԥ аҿы агәамсам карыжьцыԥхьаӡа ихыҵуеит аӡы. Уи царҭа анамоулак, анхацәа руҭрақәа ирҭалоит, рышҭақәа ирықәлоит. Ауаа ирҳәоит, ахәыҷқәа ирыцәшәаны ашҭаҿ ишыдмырхәмаруа. Араҟа иазгәаҭатәуп агәам каԥсарҭа ҿыци, ақалақь зегьы аҟынтә агәам ахьеизырго аҭыԥи зынӡа ишеизааигәоу, аха уаанӡа агәам наргаӡом, избан акәзар, агәам каԥсарҭа ахархәаразы ахә ахшәаатәуп. Я пошла в горсовет. Горсовет говорит: «Мы ничего не можем сделать, только поймайте машину». Ну, сколько я машин должна поймать? Я записала машину, нам, говорит, хозяин разрешил сюда выбрасывать. И всё, и милицию вызывала. Милиция тоже приезжала, но они ничего не могли сделать. Анхацәа ражәақәа рыла, аполигон аҟынтә иааиуаз афҩы бааԥс рзымхозшәа, рыҩнавараҿы аизара иаҿу агәам каԥсарҭагь рзацлеит. Араҟа аргыларатә гәам анаҩсгьы иԥсуа арахә ааганы икарыжьуа иалагеит. Агәылацәа ирҳәоит, аҩны ианыҟоу уи хылаԥшра шарҭо, аха аусура ианцо ирбаӡом иҟазҵо. Ажәакала, аҭагылазаашьа хылаԥшра амаӡам. Аԥхын аамҭа акәзар, ари аӡбаарра иҭыҵуа амаҭқәа аҩнқәа рахь ианнеиуагь ыҟоуп. Кто-то участки, говорят, взял и себе засыпает это для строительства, а мы страдаем. Ну, хоть бы сделали канавы, чтоб вода бы не шла. Ари апроблема атәы ибзиаӡаны ирдыруеит аҳҭнықалақь ахадараҿгьы. Араҟа иазгәарҭоит агәам каԥсарҭа ҿыц Аҟәа араион ахь ишаҵанакуа. Ишеилкаахаз ала, аҭыԥ ахаҭа зырҭаз ауаҩы азин ҟаиҵеит агәам аизгаразы, избан акәзар, аӡбаарра ҭырбатәуп, адгьыл акәзар, иҭахуп ишьҭихырц анаҩстәи аргыларазы, аха уаанӡа анхацәа рызҵаара ӡбаӡамкәа ишыҟаз еиԥш иаанхоит. В одном месте начинаем завозить, в другом месте начинается подтопление, потому что эта территория всё-таки заболоченная очень. И очень правильно, чтобы было водоотведение. Поэтому есть договорённость нашей организации, это МУП спецавтохозяйства. Они говорили с хозяином для того, чтобы всё-таки выровнять. Было к нему такое обращение, что всё-таки свой участок, чтобы он загородил ограждением и обязательно сделать водоотведение. Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҟны агәам каԥсарҭақәа рызҵаара ҵарны иқәгылоуп. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы лажәақәа рыла, ҳҭагылеит аамҭа аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахра зылшо ауснагӡатәқәа рыдкыларазы. Макьана урҭ амҩақәа рыԥшаара иашьҭоуп. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы анырра анаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны уахынла ишьыжьи аԥсҭҳәақәа хылоит. Амш аҩбатәи асбжазы ақәа леира алшоит, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-и 7-и метр. Аҳауа-қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, Лаҭа уахынла 12, ҽынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 12 градус. Тҟәарчал уахынла 13, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 16, ҽынла 22 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 17, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 22 градус ыҟоуп, ақәа леира алшоит, Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 18, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 17, ҽынла 23 градус. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-55 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Абри ауп иахьазы, досу шәыгәҭакқәа нагӡахааит, амш аԥхара шәыгмыз. Абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.